Ydych chi'n gofalu am rhywun sydd â dementia? Neu rhywun rydych chi'n meddwl y gallent fod yn dechrau dangos arwyddion o dementia? Nid yw dementia bob amser yn rhywbeth y gall ffrind neu aelod o deulu ei adnabod yn syth. Nid yw'n salwch neu'n glefyd unigol, bod hyn yn gamsyniad cyffredin. Dementia yw'r enw ar gasgliad o symptomau a achoswyd gan glefydau sy'n effeithio ar y ffordd mae ymenydd person yn gweithio. Mae'n effeithio pethau fel eu cof, iaith, barn a'i gallu adnabod wynebau a gwrthrychau. Nid yw dementia yn rhan anochel o fynd yn hun, ond mae'n fwy cyffredin ymhlith pobl hyn. I rhai sydd ar cyflwr o dan 65 oed, fe'i gelwir yn dementia sy'n dechrau'n ifanc. Yn aml iawn, mae gofalwyr di-dal gan gynnwys gwir a gwragedd, plant, brodyr a chwiorydd, ffrindiau ac aelodau eraill o'r teulu yn helpu person â dementia gyda phethau fel coginio, gwisgo, gofal personol ac agos, reoli meddyginiaethau ac apwyntiadau meddygol a darparu cymorth emosiynol. Gall bod yn ofalwr di-dal ar gyfer rhywun â dementia bod yn werth chweil, ond rydym hefyd yn gwybod y gall fod yn anodd. Heb y cymorth cywir, gall gofalwyr eich chael hi'n anodd gofalu am eu hiechyd a'i llysiant eu hunain, yn ogystal â phethau fel cyflogaeth, diogelwch ariannol a pherthnasoedd personol. Gall mynediad at wybodaeth a chymorth da i ofalwyr fod yn help enfawr. Yng Nghymru, mae gan ofalwyr di-dal hawl gyfreithiol i gael gwybodaeth, cyngor a chymorth i'w helpu yn ei rôl gofalu. Mae hyn yn cynnwys cymorth i wneud y pethau pwysig mewn bywyd, fel addysg, cyflogaeth a chynnal cyfeillgarwch a hobïau. Mwyn helpu i gefnogi gofalwyr di-dal i liwio'r daith dementia gyfan o gael diagnosis hyd at ofal diwedd oes, rydym wedi datblygu canllaw dwyieithog am ddim. Ble bynnag ar ydych ar daith gofalwr dementia, mae gennym ganllaw a all eich helpu. Ewch i www.carers.org/dementia-Cymru a www.agecymru.org.uk/information-resources.